Мыжей Сэгьидкӏэ еджэу Шэрджэсым джэгуакӏуэшхуэ зэраӏэр Лашэ ищӏэт, ауэ ар абы зэи хуэзатэкъым. Атӏэ ар зригъэцӏыхун мурадыр иӏэу Лашэ Шэрджэсым ежьащ. Зыдэс къуажэр къищӏэщ, унэри зригъэцӏыхури, бжэӏупэм ӏухьащ. Хьэщӏэм къыпежьар езы Сэгьидти, сэлами кърихри, еблагъэр гуапэу къыжриӏащ. Лашэм Сэгьид занщӏэу зыкъригъэцӏыхуну хуейти, къыхидзащ. Бланафэ бгъэнри уи унэ кӏуэцӏу, уи кӏуэцӏыкӏыщӏэри гуэгушыхъу кӏуапӏэу, унапӏэ узэрысри домбей укӏыпӏэу, пӏейтеягъэкӏи укъэмыщтэу, тетыгъуэр бащэу уи хасэу, куэдрэ Тхьэм уигъэпсэу. Сэгьидым къыбгъэдэтыр хэтми къыгурыӏуащ. А, Къэбэрдейм я домбеижьра мыр? Уэрамым усэн щомыгъажьэ, бэрэжьейр пхуэмыфӏми, ар сэркӏэ фӏэрафӏэщ, удгъэфӏэнщ, уи щэр диямэ къэдгъэвыжынщ, уи нэр набгъэм къэдгъэплъэнщ, уи лъэм узэримыхьэм уи ӏыхьэр къыпхущӏэтхынщ, инищи сэ пхуэзгъэщынкъым, къакъэм и шыпсым уи пэри хэлъу, уи лъатэм лъэтэфу адакъэр къыщыӏуэу, си тхьэрыӏуэщ узгъэхьэщӏэнмэ, еблагъэ, жиӏэри Лашэ унэм иригъэблэгъащ, нышыр хуиукӏри игъэхьэщӏэни щӏидзащ. Ефащ, ешхащ, гушыӏахэщ, абдежым джэгун хуейхэти, пшынауэри кърагъэблэгъащ. Пшынауэ кърагъэблэгъам пщащэ гуп и гъусэти, абыхэм ящыщ зым Лашэ ехъуэпсащ, занщӏэуи усэн щӏидзащ. Уэ зи теплъэр жэщ нэхуу мазэгъуэу жылэу ӏэгъуэблагъэр зыхузэпещэ. Гуащэм и щэну щӏыкӏафӏэу мафӏэ бзиифэу дарий джанэкӏэ. Икӏагъи зыхужамыӏэу ӏуэрыӏуатэм утыр зыхуагъэш, Шэджэринэр зи нэжьгъуцитӏ, зи набдзитӏыр мазэм и ныкъуэ, гуныкъуэгъуэр сэ къызумыту, тыгъэ къысхуэпщӏтэм уи лъагъуныгъэр гъэмахуэм жьауапӏэм щозгъэгъэкӏуэнт, щӏымахуэм ӏуэху щабэр тебгъэуфынт, уи нитӏыр къызэтехи, дахэу зэ къызэплъыт, щыжиӏэм, хъыджэбзми жэуап къритыжащ. Уэ ди хьэщӏэ гумащӏэ, щӏыпӏэ жыжьи укъикӏащ, жэщ зыбжани утетащ гъуэгуанэ. Си нэ нагъуэм жагъуэгъу укъыхуэмыхъуу, щытхъуу гушыӏэу сумыуб. Сэ сызибынри Нартокъуэ нартщ, нартыжь и хабзэуи хасэ егъэш, бажапцӏафэу си фэм укъыщытхъуу сумыгъапцӏэ, гъэш мыджэмыпцӏэу утыку пцӏанэм сыкъибнэнщи уежьэжынщ, жиӏащ хъыджэбзым. Лашэ игу ирихьат хъыджэбзым и гушыӏэкӏэри, къыпищащ. Си нэужьу кӏэломпӏыжьыр жьажьэ бзаджэт, ар жьэ джатэт. Щхьэтопыжьыр ужьэжьати, тэнищ естри ястыжащ, пщащэ дахэу хэку цӏэрыӏуэм и цӏэ къиӏуэт ӏуэху ухыным. Хъыджэбзым занщӏэу къыпидзащ. Икӏи мыжэщу, икӏи мымахуэу хуари утемысу, лъэсуи ущымыту, лъатэм укӏэщӏыхьэу, хьэпцӏащхъуэм удэжэфу, нэфым и нэр къэбгъэплъэфу, жэуап птыфу уэ уаӏуатэм гуимэ зэтеткӏэ къакӏуэ, хьэщӏэ, жиӏащ. А псалъэхэр пшынауэм и пшынэ макъым ирихьэжьэри, жыжьэу ӏуихащ. Астемырхэ нысэ къашауэ я хьэгъуэлӏыгъуэт, Лаши абы хэтт. Арати, Астемыр и къуэр къыбгъэдыхьэри, Лашэм сомищ къритащ, мыри къыжриӏащ. Зыми ахъшэ къыӏыумых, зэрыплъэкӏкӏэ гушыӏэ, дэ егъэлеяуэ хьэщӏэшхуэ диӏэщ, жиӏэри. Ауэ уэркъ щауэхэр Лашэм къыбгъэдыхьэт, ӏуашти, и гуфӏакӏэм сомищ, сомитху къыдакуэт, мор къытхудэши дыкъыдэгъафэ, жаӏэрти, Лашэми сыт ищӏэнт, а псор зэхуигъэхъут. Астемыр и къуэм ар щилъагъум, Лашэм къыбгъэдыхьэри, егъэлеяуэ къыщӏэгубжьащ. Бжесӏар сытыт? Сыт умыщӏэми, а фи лъыр куэншыбым къызэрыхэкӏар бгъэгъуащэркъым. Хьэр дауэдизрэ хьэӏус ирамыгъэфами, шыуанымкӏэ маплъэ, жиӏэри. Ар Лашэм егъэлеяуэ и жагъуэ хъуат. Къыздэзышар Дэхъушокъуэхэти, абыхэм и жаӏэм емыдаӏуэу и шыр зэтрилъхьэжри, къекъури къежьэжащ. Лашэ къыщежьэжым, хьэгъуэлӏыгъуэри абдежым зэпыуащ, я пшынэ макъри ягъэувыӏащ. Лашэ зыкъомрэ ӏэнэм щысауэ, ефэни ешхэни ирикъуауэ, хьэщӏэхэм ящӏэм еплъыну сыкӏуэжынущ, жиӏэри къыхидзащ. Кӏахэм къикӏа хьэщӏэхэм Лашэ и гушыӏэкӏэр егъэлеяуэ ягу ирихьти, зы щӏалэр къэпсэлъащ. Уэ зи уз кӏуэдын, уемыжьэжу мыхъуну, уэ апхуэдизу ӏуэху пӏэщӏэгъуэу уиӏэр сыт? Хьэмэрэ гузэвэгъуэ уиӏэмэ, дэӏэпыкъуэгъу дыхъунщ, жиӏэри. Дэӏэпыкъуэгъу псалъэр хьэщӏэм къызэрыжьэдэкӏар Лашэ и псэм хуэдэт. Арати, къэпсалъэри мыр яжриӏащ. Уэ зи уз кӏуэдын ди хьэщӏэфӏ, сэ си ӏуэхур ӏуэхушхуэ цӏыкӏущ, зэпэзэдакъэу. Ди фызыжьыр лъхуэри, блы къилъхуауэ, гущапӏэу блы, гущибл, джанибл сыхуейуэ къызокӏухь. А псом ищӏыӏужу лыщӏэ лэпс тӏэкӏу жеӏэри, ар къыздисхыныр сымыщӏэу, си шы уэдыжьыр нэгъуэщӏ мыхъуми зы щынэхъукӏэ зэздзэкӏын си гугъэу гъуэгуанэ сыкъытехьащ, щыжиӏэм, Лашэ зэрыгушыӏэр псоми къагурыӏуащ, Псоми зыхэлъадэри, тумэнипщӏым нэс ахъшэу зыхадзэри Лашэм къратащ. Ари зыхуейр арати, и гушыӏэным адэкӏэ къыпищащ. Къуажэм зылӏрэ зы фызрэ дэсти, куэд щӏауэ зыбгъэдэсми, сабий яӏэтэкъым. Абы къыхэкӏыуи цӏыхуитӏым я зэхуакум мыувыӏэу псалъэмакъ дэлът. Зыбгъэдэкӏыжыным нэсауэ, зэгуэрым Лашэ абыхэм ярихьэлӏащ. Сыт си къуэшымрэ си нысэмрэ фи щӏыбагъ щӏызыхуэвгъэзар? жиӏэу щеупщӏым, лӏым ехьэкӏ-къехьэкӏ хэмылъу ӏуэхур зытетыр Лашэ къыжриӏащ, ефэндым дей зэрыкӏуари, абы ахъшэу иритари дыуэ иригъэтхын щхьэкӏэ къыхигъэщащ. Лашэ къэпсалъэри жиӏащ, Сэ икӏи сыефэндыкъым, икӏи сыӏэзэкъым, ауэ жысӏэм къедаӏуэт. Уи фызыр гугъу йомыгъэхь, псы къэхьын нэхъ пумыубыд, щӏымахуэм умыгъэпцӏанэ, хьэщӏэ щхьэщытынкӏэ куэдрэ зэфӏумыгъэт, и шхынкӏэ быдэу хуэсакъ, ухуимылъ, къэбгъащтэу ущӏэмыкӏие, сыт хуэдизкӏэ дахэ жеӏэ, и гур фӏы хуэщӏ, абыкӏэ сэ сынолъэӏу. Лӏыр Лашэ едаӏуэри, и щхьэгъусэм еплъыжащ. И фызыр фагъуэт, гъурт, гукъеяуэр и куэдт, хьэщӏэ махуищкӏэ щыӏамэ, жьэрэ ӏэрэ зэхуимыхьу хущӏэмыхьэт, жэщищкӏэ зэкӏэлъыкӏуэу щымыжей къэхъут. Уизгъэкӏыжыным игъэщтауэ ишхри и дзажэм дыхьэтэкъым. Лашэ и лъэӏум щӏэдэӏури, лӏым и фызыр игъэтыншу щӏидзащ. Ауэрэ зэманри кӏуащ, мазибгъу дэкӏри, фызым Щӏалэрэ хъыджэбзрэ дунейм къытригъэхьащ. Лӏым и гуфӏэгъуэшхуэти, кхъуейплъыжь кӏэрыщӏэр иришэжьащ. Псом нэхъ нэхъ лъапӏэр хэтыт, Лашэти, ари къримыгъэблагъэу хуэшэчакъым.